Rakvere Tarvas on väikestel karikavõistlustel 2022 võitja. Mis emotsioonid praegu sinul sees on? No väga head emotsioonid. Väga raske mäng. Flora poisid on nii kiired ja tublid. Arvasime, et tuleb natukene kergem mäng, aga võta näpust, finaal. Mis selle mängu nii raskeks tegi? Tegelikult läksid esimesel poolel juhtima, aga teisel poolel kuidagi Flora noored elamnesid. Eks vaata seda väljakut, see on päris suur väljak ja rahvas on taga. Ja Flora, me teame Flora klassi, Flora poisid on tublid ja me ütlen ausalt, me ei mänginud enda võimekust välja päris. Et oleks võinud enne penalteid juba mängu ära lõpetada. Aga mis selle mängu ikkagi lõplikult otsustas? Selge see, et penalti seeria, aga mänguliselt, miks see mäng kujunes selliseks, nagu ta kujunes? No mõlemad meeskonnad tahavad võita sellist mängu ja keegi ei ole nõus alla andma. Ja te nägite, mida meie väravad penalti seerias tegi, et suur kiitus teemale. Ma nägin ka seda, mida sina esimesel poole lõpus tegid. No sisuliselt null nurga alt. Mis mõtted sul seal peas toimusid? Mida sa seal tahtsid teha? Tahtsidki nii lüüa? Mario, kes tsenderdust andis, meil on alati kokkulepe, et iga olukord tuleb lõpuni minna. Pall läks küll nagu natuke kaugele taha posti, aga ma ootsin seda perfektset põrget, et palli tabada hästi ja eks enne oli ka, et see sinna nii risti läks. Aga teisel poolel ikkagi andsite kuidagi selle eduseisu käest ära. Millest see tuli, et ei suutnud ikkagi normaale aega seda ära otsustada? Eks ärev oli mäng, selles suhtes me ka rabistasime ja ikkagi polnud valmis võibolla selleks nagu nii-öelda suureks mänguks. Ja penalti seeria, nagu öeldud teie väravaht, no super tõrje, et ise küll sa lööma ei läinud, aga no mida öelda selle penalti seeria kohta? No oli õnne, et noh täpselt. Lõime küll mõned ära, aga jumal tänatud, et väravat rohkem ära tõi meil. Väga palju publikut oli Rakveres ja koha peale tulnud. Kui palju neid väljakul kuulda oli ja kui palju, kas see andis meeskonnal juurde? 100%. Nii suurepärane on sellise publiku ees mängida. Meil oli juba poolfinaalis Maardu vastu päris arvestatav kogus rahvast ja see annab nii palju tuhki juurde. Väga aitäh, suur tänu publikule. Praegu teises liigas oma piirkonnas olete esimesel kohal. Mis see eesmärk nüüd? Kindlasti üks eesmärk täna sai täidetud, aga mis see eesmärk kohe lõpuni on? Kas tõusta taas natuke kõrgemale ja pürgida nii Rakvere klubi taas sinna kas just kõige kõrgemale, aga aina kõrgemale kogu aeg? No praegu oligi see finaal oli võrdne liigaga selles mõttes tähtsuselt. Et nüüd selle võtsime ära, nüüd 100% keskendume finaalile, mis finaalile liigale. Meil on veel ka Tipneri karikas, aga ütleme nii, et seal läheb väga raskeks. Praegu ongi 100% vaja liiga võita, tahame muidugi tõusta. Olgu aitäh sulle ja nautige tänast päeva täiega. Suur tänu. Palju.